Ne nangphan aphrang nangchingki cheng ahut pen sitame nangthanlo. Ne hem kedukpik lapen ne kosonlo nangchingkidunpo ta ne nangphan nangpulo. Sitame nangsi nephan keduk keplang ke lahai ke ebhai kolo pusi nang nephan nangpulo. Lapen ne ta ahoklo bon pusi mathadunlo. Sitame non ke alang abang nephan nangpulo. Nang hem ke ana keduk le kosonsi ne nanglong nangkerengdunpo ma pusi nephan nangputhukok. Lapen non abang ke ne kopisi matha nangpo ma, kopisi klem nangpo ma pusi mathalo. Sitame alang ta la-an ke nephan nangvivedet nangji apotlo. Ne hem ne dukvok mate kethek le avedet pusitame nening kedokok amat ning chodokdun ke thekdetlo. Lasi non madu le ne kai along vang pusitame kanghon komatsi ahokpet nangkepi ma, lahenlo ne kai chethelo. Lapen la ne kai chethelo pu mathathe pen komatsi nephan non ason ning honduk nangkepi ma, ne ta la-ansi chingtang unchotpo.